MD number 222 and 202 left the kingdom that O1 built, sat at the big temple that was being changed to be an independent temple by Kumari at 01, Mongkorn 671,128 during the Buddhist Lent in 2013. A host brought a rich man to meet O2. O2 casually mentioned the Klong Chan case, which had a conflict in the temple committee meeting that had just happened. O2 had an idea that the temple's central fund should be used to pay back the host who helped Luang Por at that time, meaning helping the cooperative according to Luang Por's idea, without any wrongdoing or involvement that would require paying money, but it was only out of Luang Por's kindness. O1 after that was done, O2 thought in the meeting that the temple should pay money from the central fund to pay back the host who helped at that time. O6 did not agree with using the temple's central fund to pay back the host who helped the cooperative according to O1's idea. At that time, O2 thought that O6 might be worried that if the temple paid back the host, there would not be enough money to feed the large group that day. O2 told this host that the idea of O2 himself, who wanted to take the central fund of the big temple to pay back the hosts who helped the cooperative with the dividends, according to O1's idea. The hosts who came to help should get the money back from the temple so that they can make merit in other ways. When O6 disagreed, O2 thought that it was because O6 was worried that after paying, there wouldn't be enough money left to feed thousands of temple personnel, which O2 wasn't afraid of. So O2 thought that O6 was worried, just Khao Q Sadet would be enough. No need to worry about this part. If you are worried about having to manage and take care of Wat Phra Dhammakaya with only half of the money, but he wasn't worried. So he would prove that if you take the central fund after paying back 700 minus 800 million, no matter how much is left, and divide it in half, let O6 manage Khao Q Sadet. Even if it only has half of the money, you will be able to take care of Wat Phra Dhammakaya. You don't have to worry about O6. But if you didn't think that O6 would seize the opportunity, the condition of splitting 50-50, I'll take it. I'll let you pay, but I'll stay at Wat Dhammakaya. That means O2 will have to be the one to leave Wat Dhammakaya, and I won't have anywhere to go. Then, on that day, when the host went, I heard O2 thinking that he'd take this part. He didn't say anything more, but it was information that reached the person who knew the truth. It became something that no one knew. No one at the temple knew that O2 and O6 had agreed to this. If O2 hadn't talked to that host, no one would have known that O2 had made a mistake by making an agreement with O6 and then tied himself up to leave this place. Hurry up and sign a contract giving power of attorney to O2 to manage the temple. It would have happened very quickly, probably at the beginning of 2014. O2 thought to me that he didn't know where he would go. If he didn't stay at the main temple, where would he go? And then I thought that I would have to go to Kanchanaburi province. But I had to ask the abbot of which temple to go and stay with him. O2 didn't think that I would have to talk to a center about these things. When O2 was talking with the host or the merit-making leader who went to pay respect to him, it made O1 know that O2 was worried. When he knew that it was because of O2, when his good thoughts had caused him to lose his status at the big temple and have nowhere to go, but he had already signed a power of attorney for him. At that time, O1 knew that much, so he decided to build an empire for O2, seeing it as an opportunity for his children to make merit with O2. It was a way of showing gratitude and worship. It could be called a crisis and an opportunity. O1 thought that, in that case, helping O2 in this matter would be another level of great merit for his children if they helped build the empire together. To be worthy of O2's status, she doesn't have to let O2 go and ask to stay with the abbot at any temple in Kanchanaburi like this. With O2's status, it's considered that the Phra Rajapawanachan position isn't small. At that time,
O2 truly had no flaws. She was well respected and beloved by O1 as well. Both of them loved each other very much. O1 and O2 loved each other very much. In that year, 2014, they still loved each other. So, when O1 checked with his sixth sense and knew what had happened to O2, telling her to change her mind and not accept the conditions, it couldn't be done. Most importantly, O1 was the one who invited her, so she would definitely gain merit online. So everyone did their best in the sand throwing ceremony on September 21st. It was said that the construction had to be completed within 3 months in order to celebrate O2's 74th birthday on December 21, 2014. She will be 74. But in fact, the contract that he signed and gave power of attorney was that when he was 74, he had to leave the big temple. That was the condition that O1 set forth, that the construction had to be completed. To celebrate the 74th anniversary of O2, so that you can go there with grace, befitting the pure and beautiful status of O2's lifelong monkhood. At that time, on the day of the invitation of the relics, which was scheduled to be on December 6th as seen in the video, December 6, 2014, there was an invitation of the relics by having 1,000 wandering monks invite them on 2 roads, and later on, they went to the Kanchanaburi Youth Training Center. There was a problem. When the real experts welcomed all 1,000 monks, an hour passed and it was almost dark. I thought I wouldn't go into the training center, but I wanted to go see the pagoda to see how it was after it was built. It turned out that I didn't see anyone. The place looked like it was abandoned and hadn't even been built. The pagoda was in shape but not neatly, and it looked like it hadn't been built for a while. That's when I got the answer when I was about to leave. I got the answer from the person in charge of that place that they didn't continue building it because there was no budget. That's when the truth was revealed. That Phra Maha Drive, Somchai Thanawat though was the one who withdrew the budget for the construction of the Thadachibo Chedi, saying that he would use it to pay back the host who helped the cooperative as the Reverend Father had told him to. ท่านจะได้ไปอยู่ที่นั่นอย่างมีความสง่างามเหมาะสมกับสถานะอันบริสุทธิ์งดงามในเพศสมณะตลอดชีวิตของ02ในตอนนั้นนะพอในช่วงวันที่อัญเชิญพระธาตุที่กำหนดเวลาไว้แล้วว่าจะเป็นวันที่6ธันวาคมอย่างในวิดีโอที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ6ธันวาคม2557เนี่ยมีการอัญเชิญพระธาตุโดยที่ให้พระธุดงค์ 1,000 รูปเนี่ยอัญเชิญไปในถนนหนทาง2ช่วงแล้วช่วงหลังเนี่ยก็ไปเข้าที่สถานที่ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรีตรงนั้นมันมีปัญหาเกิดขึ้นพอต้อนรับครบ 1,000 แล้วเนี่ยเวลามันผ่านไปเป็นชั่วโมงก็ใกล้มืดค่ำละคิดว่าไม่เข้าไปในศูนย์อบรมแต่อยากจะไปดูที่เจดีย์ว่าสร้างเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าไม่เจอใครแล้วสถานที่เหมือนกับทิ้งร้างไม่ได้สร้างด้วยซ้ำไปมีสภาพของตัวอ่างเจดีย์ขึ้นรูปไว้แต่ไม่เรียบร้อยแล้วก็ดูเหมือนกับไม่ได้สร้างมาสักระยะหนึ่งด้วยซ้ำทำให้ได้คำตอบตอนที่จะกลับออกมาเนี่ยก็คือได้คำตอบทราบจากท่านที่ดูแลตรงนั้นอยู่ว่าไม่ได้สร้างต่อเพราะไม่มีงบแล้วความจริงตรงนี้แหละมันจึงเปิดเผยออกมาว่าพระมหาดร.สมชายฐานะวุฒโธเป็นผู้เบิกเงินงบก่อสร้างเจดีย์ทัตตชีโวนี้ไปโดยบอกว่าจะเอาไปจ่ายคืนเจ้าภาพที่ช่วยสหกรณ์ตามที่หลวงพ่อบอก The 1,000 monks who went to invite the relics, they did it according to the schedule that Luang Por Kru Mai Yai wanted, but the relics that were invited had not been enshrined in the pagoda yet, with an explanation that there was some kind of land problem around there.
At that time, they brought the relics to be placed at this youth training center first, which in reality, the date of the pagoda celebration was December 21st, 2014, which was only 15 days away from the invitation date because the invitation date was December 6th, right? The celebration would be on the 21st, which is 15 days away, and the legal issue regarding the land for the construction of the Kanchanaburi Youth Training Center was a problem. But it had nothing to do with the riverbank on the opposite side where the Bakchivo Pagoda was built. There might have been a problem, but at that time, no one was suspicious. It was just that the person who really knew wanted to see the pagoda because he was personally pleased that he had made merit there. Then he found out and got an answer from the monk there, telling him that 06 had already withdrawn the money, so the pagoda had not been built yet. But the reason, the time that was given to us, the hosts, was different, right? Everyone explained at that time to the host that the land in the youth training center had legal problems, but it didn't mean that the land on which the pagoda was built had problems. But the real results that we saw were at the pagoda. They didn't continue building it because they didn't have the money to continue building it. And there weren't any problems at the youth training center. In the end, it became a matter that people didn't know what the problem was. They just knew that the relics had been invited and that it was time to celebrate the pagoda on December 21st. No one thought about it again until the new year came, 2015. And the story matched what Mongkorn Songkhai had told before, that in the middle of the Buddhist Lent around August-September of 2015, it was informed to Luang Poro I, the great teacher, that the Thatta Chivo Pagoda was not finished. It was not finished since the real person who knew it saw it on December 6, 2014. And it wasn't built at all. It went on until 2015. And it still wasn't built. And the cause was 06 or Fra Maha Dr. Somchai Thanawat came to withdraw the money. Luang Por Kru Noi only found out when another year has passed and he called him to talk and ask if he really took the money from there. There were witnesses who saw the incident and they were secretly watching. They saw that 06 did not answer anything but did not deny it. Then the great teacher asked what he did with the money or where he gave it to. He did not say anything and did not answer even a single word. The great teacher asked 2 to 3 times. Finally, he told him to go away and not to come back to the temple again. It became a matter that only people knew about that part. And this matter, by the merit that the person who truly knew prayed that he would know the truth only, and he really did know the truth. Someone came to tell him. It was a person who knew about this matter that day. He happened to hear the conversation between the great teacher and 06 about this matter. And it was the reason that people who followed the news during that time saw the news of the temple's DMC that suddenly 06 appeared in America and reported that the great teacher told him to go study more languages. But people wondered because it was the Buddhist Lent and 06 was ordained at the big temple. But in the middle of the Buddhist Lent, he flew there and said that the abbot had chased him away to study more languages. It was a lie, but it was deeper than that. There was someone who really knew what he had done and sent a line message. The information reached the person who really knew. He was angry that 01 had chased him away. So he planned to take legal action against 01 to force him out of the position of abbot. So he took action to find a way through the legal process. Is there any way to make 01 have a case against him? And he must be removed from the position of abbot, because if 01 did not come to be the abbot, then no one would know that 06 was chased away from the temple. And for that reason, 01 would not have seen 06 come back, because when a real case really happened, it was a criminal case that no one knew about and had no interest in the case or the cooperative.
คนก็ In fact, สงสัยกันแหละ the news that the name ว่า of the มันเป็นช่วง person เข้าพรร named ษา Thamanin, แล้ว he was ตัว not a สุพ member of the อธิษฐานพรร cooperative. ษาอยู่ที่วัด He วั was ดใหญ่ not นะ the one who would แต่ว่า receive กลาง any พรรษาเนี่ย dividends, บินไปถึง but โน่ he น was the แล้ว one บอก who ว่าโดน filed หล the วงพ่อ criminal ไล่ให้ case ไป against รัก Luang ษา for เพิ่ม Damajeo. มันคือเป็นเรื่อง And it was โกหก very unusual that the แต่ form, มัน the ลึกกว่านั้น summons อี for ก the ว่า abbot was มันมี released first คน for ที่ people to รู้จริง see ว่าเขาไปทำอะไร that there was a lawsuit against Luang ส่ง for, ไลน์มา even the name แล้ว was printed มันก็ wrong, and it ข้อมู was ลมา sent ถึง before ผู้ the รู้ real ตัวจริง notice arrived at the ว่า temple เขา without having to แค้ sign น the name. ที่ศูนย์ห It นึ่ง was ไล่ like เขาไป they intentionally เขาจึงไป created a วาง fake แผน case to sue ที่จะ Luang เอา Khor, ผิด and ศู it นย์หนึ่ง became a ทาง case ก that ฎ was หมาย in the news in the เบี new ยด year เบียน of ท่านให้ไปจาก 2016, and then ตำ the แหน่ง notice เจ้าอา was วาสสักที postponed 2 to 3 แล้วเขา times. จึงได้ดำ The เนิน last การ time it หา ended ทาง on World โด Earth ยวิธี Day, ทาง when คดี Luang Khor was 72 years จะมี old, วิธีไหน and then ที่จะทำให้ 45 countries ศูนย์หนึ่ง around เนี่ the ย world came ต้ to อง give ค him ดี more อะไร than 90 แล้วก็ awards. ต้องพ้น And it ไปจาก became the ตำแหน่ง day เจ้า he อา came วาส down to the ให้ได้ association เพราะ for the ถ้า last ศูนย์หนึ่ง time. ไม่ได้มานั่ง After เป็นเจ้าอา that, วาส it was แล้วเนี่ย only a case มันก็ which จะไม่ was มีใครรู้ harassing him, ว่า and ศู he นย์ห had ก to อะ treat ถู his กไล่ swollen and ไป black จากวัด leg. แล้วเหตุ Many นั้น things that ศูนย์หนึ่ง followed from ก็ that จะ point. ไม่ได้ In เห็น fact, the ว่าศูน knowledgeable ย์หก person who ได้ gave กลับ the มา information เพราะ gave ว่า it to the พอ real มันมี knowledgeable คดี person เกิด by ขึ้น good จริงๆเป็น fortune, คดี the อา real ญาที่ knowledgeable person. ใครก็ไม่รู้แล้ว He ก็ไม่มี didn't ส่ go วนได้ looking เสีย for ใน it at all. คดี This information หรือ came สา to ก him ลจริง himself, ๆเลย and it was ที่เป็น real ข่าวว่าที่ information ธรรม that นูญ Mongkorn เขา Songkhaya ไม่ได้เป็น confirmed, สมา which ชิก at สห that กรณ์ time ด้ it วย wasn't เขา called ไม่ได้เป็น Mongkorn ผู้ที่ Songkhaya, จะรับปันผล but อะ it ไร was ทั้ a งสิ้น method that the แต่ head เขากลับ teacher เป็น or คน O1 had ยื่น trained with the real ฟ้อง knowledgeable คดี person อา for ญา many ต่ years อหลวงพ่ before อ that. ธรรมชโย They trained and แล้ว communicated มัน with เป็น each เรื่องผิ other ดป in ก a ติมาก special way ที่ all the มี time. การปล่อยให้ So, แบบ when they ฟ้อง knew the truth, they ห got มาย this เรียก information, and it was also made known that he had หลวงพ่อ intentionally เนี่ย filed a อ case อกมา and ก่อน then filed a criminal case ออก using มา the criminal ให้คนเห็น procedure. กันนะว่ามี This การ was able to ฟ้องหลว force งพ่อ Luang Phao I to พิ be มพ์ชื่อ removed ยัง from ผิ his ดเลย position as แล้ว abbot. ก็ He had ส่ to งมา go as ก่อน far ที่ as หมายจริงจะ surrendering มาถึง himself, ที่วัดซะอีกนะ and then claiming โดย to ที่ยังไม่ create เซ็ a น mass ชื่อ media outlet มัน that เหมือน felt เป็ that นกา bail ร could not be ตั้ง granted ใจ in ท order to ำ really ค get ดี rid of ปลอม him. ๆออกมา เพื่อที่จะมาเอาผิดหลวงพ่อ แล้วมันก็กลายเป็นคดีที่เป็นข่าวออกมาในปีใหม่ปี 59 แล้วก็มีการเลื่อนหมายเลื่อนการรายงานตัว 2-3 ครั้ง สุดท้ายก็มาจบที่วันคุ้มครองโลกที่หลวงพ่อท่านมาครบ 72 ปี แล้วก็มีต่างประเทศทั่วโลก 45 ประเทศมามอบรางวัลให้ท่าน 90 กว่ารางวัล แล้วกลายเป็นวันที่ท่านลงมหาสมาคมได้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องคดีอย่างเดียวเลยที่เบียดเบียนท่าน แล้วท่านก็ต้องรักษาเรื่องขาที่บวมดำด้วย หลายๆอย่างที่มันต่อจากตรงนั้นมาเนี่ยที่แท้แล้วอ่ะผู้รู้ที่เขาให้ข้อมูลมาทางผู้รู้ตัวจริงเนี่ยมาโดยบุญบันดาลเนี่ยคือผู้รู้ตัวจริงไม่ได้ไปหาเลยนะข้อมูลพวกนี้มาหาเขาเองแล้วก็เป็นข้อมูลจริงที่มังกรซ้อนกายยืนยันด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เรียกว่าเป็นมังกรซ้อนกายแต่เป็นวิธีที่ครูไม่ใหญ่หรือ01ท่านฝึกกับผู้รู้ตัวจริงมาก่อนหน้านั้นแล้วหลายปีก็ฝึกแล้วก็สื่อสารกันมาโดยวิธีพิเศษตลอดมาไงดังนั้นผู้รู้ตัวจริงก็ได้ข้อมูลนี้ไปเลยแล้วก็ทำให้รู้ด้วยว่าเขาตั้งใจทำคดีแล้วให้ฟ้องคดีอาญาโดยอาศัยกระบวนการวิธีพิจารณาความอาญานี่แหละสามารถเบียดเบียนให้หลวงพ่อ01เนี่ยตกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสได้แล้วก็ต้องไปถึงขั้นมอบตัวแล้วก็อ้างเหตุสร้างสื่อกระแสมวลชนที่รู้สึกว่าให้ประกันตัวไม่ได้เพื่อที่จะกำจัดท่านจริงๆเรื่องเนี้ย This is not a rumor or slander, everyone. It's a straightforward matter. But the real reason is that O2 talked about paying back the hosts who helped the cooperative as mentioned by Luang Khor. การที่ Then it became a matter of dividing assets and being seized จะ power. ใช้คืน Then when O2 lost this power without knowing, but was tricked by O6, he was already lost. แล้วมันเลยกลายเป็นเรื่อง Then ของการ O1 or the แบ่งสมบั great ติ teacher แล้วก็ thought of กลายเป็น creating เรื่อง this ของการ empire for O2. ถูก
ยึดอำนาจ That's why there are pictures of such a big merit-making ต้องเสีย event. อำนาจตรงนี้ไป See, in the end, O6 still embezzled the donated money and used it for personal use without saying who he gave it to or what he จึงได้ did. ดำริให้สร้าง And it became an issue that made Luang Por 01 tell O6 to go far away and not let him come back to the temple. Actually, he could have been charged. He was charged with the Parayaka offense because he took the donated assets for personal use, 600 minus 700 million, but O1 didn't do it. Then he came back to press charges against Luang Por because he was resentful of being chased away. But it became a heartbreaking matter because O2 didn't seem to see that O1 had helped him in any way. But it turned out that O2 was afraid that O6 would be treated like this and become a second imaginary person. Then O2 thought that the way to be merciful to O6 by giving him a chance to come back would be better. This was O2's mistake in thinking that he had to give O6 a chance. It turned out that O6 could come back while directly disobeying O1's orders. And everyone, look at this video clip. It's a pagoda that was built later and then celebrated in 2019, not 2014. But the information on the website made people misunderstand that this pagoda was completed on December 21, 2014, and all the information during that time was deleted. It was just a way to make people understand that the pagoda scene here was completed within 3 months. In fact, everyone, if you look closely, the appearance of the pagoda is not the same. It was rebuilt and redesigned. But that happened in 2019, and the image of inviting the small pagoda containing the relics into the pagoda at that time. The pagoda was still in the original shape that Luang Por designed. When it was finished, the pagoda was actually invited in. But in the past few years, the pagoda has changed to the shape that we see in this video. This image is from a video released on December 19, 2019, compared to the original pagoda that Luang Por Damajao designed, which was said to be completed by December 21, 2014. It's a difference of 5 years, everyone, and this newly improved design came after Luang Por Damajao, the great teacher, had already left the temple. It was O6's personal grudge that made him commit such a great sin, encroaching on O1. The whole thing happened because O1 had respect for O2, and at that time, O2 also had respect for O1. But why, when it came to O6's matter, O2 seemed to have forgotten that he was the cause of O1 having to raise funds to build this pagoda? Instead of raising funds to build it, O6 took it and used it to make it. O1 just chased O6 away and not let him come back to the temple. But O2 still let O6 come back to the temple. What is this behavior of O2 that goes back and forth like this? And can you say that this is morality and goodness? The virtue of being considerate of those who have done wrong and committed a great sin while ignoring the order of O1. Who is the abbot and the true leader in building merit to the highest level of Dharma? O2 disobeyed the order of O1 who had kindness towards O2 by helping to solve O2's mistake. So it was O2's wrong view, everyone. O1 was the one who helped O2 have a kingdom that was worthy of his status. But because of this matter, O6 broke the second precept by embezzling the donated money. Instead of O2 not protecting wrongdoers like O6 and following O1's order to chase O6 away and not let him return to the temple, O1 truly did it for O2, but O2 repaid O1 by seeing O6's good. And it turned out that when the time came for O1's case to expire in 2023, the prosecutor informed that they could close the case because they had 180 days to file a lawsuit, which could be done until April 2024. Then O6 came to advise O2, causing O2 to decide not to close the case for O1. Just understanding that if O1 had chased O6 out of the temple because O6 played the stock market, O2 would have been chased out as well if they had closed the case and gotten O1 out.
ของ Isn't this kind of thinking too shallow, everyone? It has become something like O2 is not as good as he used to be in 2014. Everything is abnormal. O2's actions now have become that O2 is colluding with O6, so he is not closing the case for O1. Letting O1 have a stain on this case for the rest of his life because there is no chance to close the case, which is just waiting for the case to expire. In this case, as a child, if you know the truth like this, everyone is still willing to follow the leader like O2 who loves O6, who is the enemy, the dark side, the enemy who always kills and oppresses O1. O2 has become O6's group instead of being O1's group who loves him this much. Can all the children still believe O2 that O2 will lead the group to build merit to the ultimate Dharma? Now that O2's birthday is approaching, there is still an invitation to make offerings to 1,000 temples on O2's birthday. It must be O6's idea for sure. It is for the benefit of 70 to 30 that no one dares to prove whether it is true or not, but Mongkorn Songkai said it is true, everyone. Therefore, this information is the final and most true story that now O2 has committed a great offense against O1 by not closing the case for O1 who will have the opportunity to be free and elegant, free from the stain of the lawsuit, and it turned out that they did not even care where the real O1 was. When the temple thought that there was O1 in the temple, without knowing that it was a fake or even knowing but pretending not to know, everyone is in the temple doing sinful work for those behind it. If everyone does not prove this truth, does not believe the hidden dragon and still follows O2, who seems to be the leader who builds merit and does everything as if he is still following the group of Luang Hu, Luang Fa, and Grandma to the end of the Dharma, but the actions, behaviors, and the media of the temple about building this pagoda are still deceiving everyone. ผู้นำแบบ 02 ที่รัก 06 ซึ่งเป็นอลิเป็นฝ่ายดำเป็นศัตรู แล้วก็คอยเข็นฆ่าเบียดเบียน 01 ตลอดมาเนี่ยกลายเป็นพวกของ 06 แทนที่จะเป็นพวกของ 01 เนี่ยและยังเชื่อกันได้อยู่อีกหรือว่าท่านจะนำหมู่คณะสร้างบารมีไปที่สุดแห่งธรรมตอนนี้ใกล้วันเกิดของท่านแล้วยังมาชวนทำสังฆทาน 1,000 วัดในวันเกิดของท่านอีกมันไม่ใช่ความคิดของ 02 เองหรอกแต่มันต้องเป็นความคิดของ 06 แน่นอนและก็เพื่อผลประโยชน์ 70-30 ที่ไม่มีใครกล้าไปพิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่มังกรซ้อนกายบอกว่าจริงนะทุกคนดังนั้นข้อมูลตรงนี้ไฟนอลที่สุดแล้วนี่คือเรื่องจริงที่สุดว่าตอนนี้ 02 ได้ทำความผิดใหญ่หลวงกับ 01 ที่ไม่ปิดคดีให้กับ 01 ที่จะมีโอกาสมีอิสระอย่างสง่างามปลอดมลทินในเรื่องคดีความแล้วกลายเป็นว่าไม่สนใจด้วยซ้ำว่าท่านตัวจริงอยู่ที่ไหนไม่ว่าในวัดจะเข้าใจว่ามีตัว 01 อยู่ในวัดโดยไม่รู้ว่าเป็นตัวปลอมหรือว่ารู้แล้วแกล้งทำเป็นไม่รู้ก็ตามทุกคนก็คือกำลังอยู่ในวัดที่กำลังทำงานบาปให้กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วทุกคนไม่ยอมพิสูจน์ความจริงนี้ไม่ยอมเชื่อแล้วก็ยังจะยอมเดินตาม 02 ซึ่งเหมือนกับเป็นผู้นำสร้างบารมีแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนกับว่ายังตามหมู่คณะหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายจะไปที่สุดแห่งธรรมอยู่แต่สิ่งที่ทำพฤติกรรมที่แสดงออกแล้วก็สื่อแม้แต่เรื่องของเจดีย์แห่งนี้ก็ยังหลอกลวงเลยทุกคน And then the change of style happened after Luang Por was no longer at the temple. It was everything that changed, everything he thought of doing, impersonating O1 as Luang Por Damajao. Existing in the temple, but as a fake because the real one has not been at the temple since February 2nd, 2019 and has still not been at the temple until today. And I would like to confirm that the real O1 has resigned from the monkhood because he foresaw in advance that he would not return to be Fra Damajao to lead merit making and build virtue.
ว่าท่านจะ What ไม่ได้ he ก is ลับมา concerned เป็น about พระ is ธรรม all ช his โย children who มา still เป็ believe น in the ผู้นำ temple. สร้างบารมี Because แต่ of สิ่ง their ที่ท่านห่วง respect ใย and faith, ก็คือ they ลูก believe ทุก that ค it น will be the ที่ same as when ยัง Luang หล Por งเชื่อ 01 was still และ there. เคารพศรัทธา But ท่าน everything has ก็เลย changed. เชื่อไง Whether เชื่อที่ anyone วัด believes ว่า it จะ or เป็นไป not, ตาม the เดิม truth is เหมือน like กับตอน this. ที่หลวงพ่อยังอยู่ 01 แต่ can ทุกอ only ย่างมัน do เปลี่ยน this ไปแล้วนะ much. ทุกคน If anyone ไม่ว่า does ใครจะ not เชื่อ dare หรือ to ไม่ก็ ask ตาม the truth ความ from จริงเป็นอ 02 ย่าง by นี้ themselves, ก็ทำได้แค่ does นี้ not dare to ถ้า find ใคร out whether ไม่ 06 กล้า has done ไป the ถาม thing ควา that มจริงจาก coordinated สู with สอ the งด้วยตัว higher เอง ups to become ไม่ the ก owner ล้า of the ที่ temple จะไป today ฝ่าย and เอา has ว่า taken advantage of 06ได้ 70, ทำเรื่อง 30, is it true ที่ or not? ไปประสานให้กับ If no เบื้องบ one น dares to มาเป็น ask, เจ้าของ please วัด know ใน that ทุกวัน these นี้ days, แล้วอาจ whoever จะอยู่ does new 70 merit 30 making อยู่ will จริง only เปล่า receive ถ้า sins ไม่มี and ใคร will กล้า not ไป go to ถาม Dusapuri. ก็ขอให้รู้ They ว่า will not go to ทุ the กวัน highest นี้ dharma, จะได้แต่ but will บาป become บาป slaves of the แล้วก็ devil, ไม่ได้ไป which ดุสิ even ตบุรี teachers ไม่ได้ cannot ไปที่ help. แห่งธรรม This is the feeling of Mongkor 01 that he does not have time to tell and cannot help his children นี่ anymore. คือความ If his children do not help themselves to find the truth and claim the real ownership of the temple, ท่าน they will ไม่มีเว become ลาที่จะมาบอก subordinates and slaves of the devil who uses 06 to do everything and create an image to make 02 look like a good leader and still follow Luang Pu, ความจริง Luang ตั้ง Pha, สิทธิ์ and ว่าเจ้าของ Grandma. วัดตัวจริง But the truth is no ก็ more, จะตกเป็นเบี้ยล่าง everyone. ตก This เป็น is บ่าว the ทาส last ของพ chance. ญามาร It is ที่ not an อาศัยผ่านศูนย์ห accusation. กมาดำเนิน If การทุก anyone อย่าง wants to find the แล้ว truth about สร้าง this ภาพให้ matter, go ศูนย์ ask สอง the real ซึ่งเป็น person. Go ผู้นำ ask ที่ดี 02, แล้วก็ go ยัง ask ตาม 06. หลวงปู่หลวงพ่อ Let คุณ him ยายอยู่ answer in the แต่ media. ความจริงไม่ If มี the นะ Kumari ทุกคน can use royal นี่คือ power โอ to กาส seize สุด the ท้ายแล้ว Dhammakaya แล้ว temple, ก็ไม่ it ใช่ can be การก done ล่าว by หาด้ว royal ย power, ถ้าใคร but จะ not by the law of หาความ karma, จริงเรื่องนี้ everyone. ให้ไปถามตัวจริง Therefore, เลย if he ไปถาม thinks he ศูน can ย์สอง do it, ไป he ถาม should ศู dare นย์ to หก announce it ให้ to เขาตอบออก everyone. สื่อไปเลยก็ได้ Let him go ถาม announce ว่า it ถ้า to การ everyone. ที่ And เบื้องบ everyone นกุ thinks มาร for เนี่ยจะใช้พระ themselves ราช whether อำ what นาจ happened ใน after การ that ยึด will วัด be พระ a ธรรม merit กา or ย a เนี่ย sin. ทำได้ไหมโดย In พระรา what ช way? อำนาจ From the ทำได้ knowledge learned แต่ from โดย the กฎแห่ง teachings กรรม of the ทำไม่ Lord ได้นะทุก Buddha คน that Luang ดัง Por นั้น Kru ถ้า Mai เขา Yai คิดว่า passed ทำได้ on, go and เขาก judge ล้า for ทำก็ yourselves. สมควรกล้าประกาศให้ทุก After คนรู้ this, ด้วยสิ there will be ให้ no เขาไป more ประกาศให้ Luang รู้เล Por ยทุกคน Damajeo to แล้ว preach ทุก to คนคิดเอา everyone. เองว่า The สิ่ง old ที่เกิดขึ้นหลัง kindergarten, จากนั้น Dream and Dream จะ Witaya, เป็นบุ they ญ made ห it รือจะเป็นบาป unreadable and ด้วยวิธีไหน unwatchable. จากความ The รู้ที่ kindergarten in ได้ the เรียน era รู้ when มา Luang จาก Por คำสอน used to ของ preach พระพุท has ธ no เจ้า way to go จาก back and ที่ take the หลวง media พ่อ that ครูไม่ได้ Luang ถ่าย Por ทอด used มา to teach. ก็ Except ไป for ใช้วิ those นิจ who ฉัย took กันเอาเอง files from the เพราะหลัง temple จาก and นี้ made them into ก็จะไม่ various มีหลวง YouTube พ่อธรรมชโย channels. มาเทศสอน They ทุก will คน no ให้ longer แล้ว have anything ของ that is เก่าที่เป็น Luang โรงเรียน Por's อนุบาลฝันใน teachings. ฝันวิทยา So now it พว is ก the เขาก็ไป clearest. ทำให้มัน We อ่าน forgive ไม่ and ได้ ask ดู for ไม่ได้ forgiveness โรง first เรียน that อนุ we บาล have ใน to สมั tell ยที่ everyone หล the วงพ่อ truth. เคยเทศ On ส the อน side of เขาก็ทำ 06, สื่อเหล่า on นั้น the ให้มัน side ถู of กไม่ได้นะ 02, ทุกคน on the side of ไม่มีใคร everyone ที่จะย้อน involved. กลับไปเอาสิ่ง From ที่ the หลวงพ่อเคยสอ information น about ไว้ the construction เว้น of the แต่ Thada มีผู้ Chibo ที่เอา Pagoda, ไฟล์ it will จาก not วั be ด built มา at all ทำเป็น if it ช่อ is ง not YouTube because ต่าง 02 made an ๆเท่านั้น agreement เอง with 06 เขา to ไม่ divide เห the ลือ temple's อะไร central ที่ fund. เป็นคำสอนจากหลวงพ่อ Divide อี it กเลย in นะทุก half, คน then let ดังนั้น 06 ตอน take นี้ half to ชัด build ที่ his สุด own แล้ว empire while เรา 02 would ขอ take อ the โหสิ rest to take และข care อ of Wat ให้ Phra อโหสิกรร Dhammakaya มด้วย himself, ที่เราต้อง which เอา was ค an วามจริงมา agreement บอก made ทุ in กคนใน 2013 ด้าน during the ของ Buddhist 06 Lent. ในด้านของ And it became a 02 matter of ในด้าน 06 ของ going back ทุ in กคน time to ที่เกี่ยว ask ข้ to อง stay at Wat Phra Dhammakaya and let 02 take จาก half ข้อ of the มูล money เกี่ to ยวกับ find a การ place สร้าง to เจ build ดีย์ his ทัต own ตาชีโว empire, which 02 didn't ว่าจะไม่มี expect. การสร้างเลยถ้าหาก This ว่าไม่ได้ matter เกิ made ดจาก 01 การที่ decide to ask his 02 children ไป to ทำ help ข้อ build ต a กลงกับ kingdom in 06 ว่า Kanchanaburi จะ for แบ่ง 02 in เงิ total. นกองกลางของวัด 01 made 02 worthy of
of his status, honor, and worth in that year 2014. But it became a channel for O6 to secretly embezzle money donated to the Pagoda Construction Fund, which became the cause of O1 receiving a report of this embezzlement problem in the middle of the Buddhist Lent in 2015, and O6 refused to tell O1 when asked where the money went, what it was used for, or who it was given to. This caused O1 to chase O6 away from the temple and not let him come back again. But O6 went to find a way to use the criminal trial method to hire someone to sue O1 so that O1 would be charged with criminal harassment, and it became a big case in 2016 from his birthday onwards, and it became a matter of using Section 44 in 2017 to search the temple until it was closed for 23 days. When it was reopened on March 10, 2017, it was announced that O1's status would be removed from the abbot's position because he was a suspect evading the arrest warrant. At that time, he was still able to give orders.
He was still following up on any corruption in the temple. Then he gave a sermon to O6 to leave the temple again because if O6 did not stop doing zigzag, he would have to leave the monkhood or leave the temple. Then the worm-chasing group found a way to pressure O6 by asking to meet him. O6 escaped the confrontation and went to America again. Then O2 seemed to not have to be in a dilemma anymore. But after that, they, along with O1's secretary, came to cut off the work order with O1's advice on April 22, 2018. And made O1 have to use a special method to have the person who knows the truth tell the story of the famous temple to everyone, with Keontawan being the one who sent the story since August 2018. And it was an issue that made the person who sent this story be banned from entering the temple, and there were threats to the hosts and all the merit leaders not to read, not to listen, not to share this story, and not to be friends with the person who sent this story. It was like closing everyone's ears and eyes, and people believed that order because it was threatened that they would not enter the temple. The fear of not entering the temple made everyone agree to not know the truth at all. It became a matter of each person's past karma who had lied and deceived others. So they were deceived and believed. Later, O1 had to decide to leave the temple on February 2, 2019, as I've already told you. But after that, the O6 group came to seize power and did everything. No one outside the area of the children of Luangpur knew when O2 changed to be O6's group. And I don't know that they went to give favors to the higher beings, the Kumari, since then in 2019. Which we presented the information that since the temple has ordered the removal of images of Luangpur Dhammajayo from site, from all parts of the temple, and also prohibiting the mention of Luangpur Dhammajayo's name in the temple. คนที่ส่งเรื่องนี้ด้วยเป็นการปิดหูปิดตาทุกคนแล้วกลายเป็นทุกคนก็เชื่อด้วยเพราะขู่ว่าจะไม่ให้เข้าวัดความกลัวไม่ให้เข้าวัดก็ทำให้ทุกคนยอมที่จะไม่รับรู้ความจริงใดๆทั้งสิ้นมันกลายเป็นเรื่องของการเป็นไปตามวิบากกรรมเก่าของแต่ละคนที่ถูกโกหกหลอกลวงแล้วก็เชื่อทำให้01ต้องตัดสินใจไปจากวัดวันที่2 กุมภาพันธ์ 2562ดังที่เคยเล่าแล้วนะแต่หลังจากนั้นมาพวกเขาก็เข้ามายึดอำนาจแล้วก็ทำทุกอย่างที่ชาวเขตนอกลูกๆหลวงพ่อไม่มีใครรู้ว่า02ได้เปลี่ยนไปเป็นพวกของ06ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าพวกเขาไปเอื้อเฟื้อให้กับเบื้องบนกุมารีตั้งแต่ตอนนั้นเลยปี 2562ที่เรานำเสนอข้อมูลมาแล้วว่าตั้งแต่มีการให้เก็บภาพหลวงพ่อธรรมชโยไปให้พ้นสายตาจากในวัดทั้งหมดแล้วก็ห้ามทุกคนเอ่ยชื่อหลวงพ่อธรรมชโยในวัดอีกด้วย Even the media release, as they said on the day of the 10th, 20th, and 30th anniversary of the monkhood on Sunday, November 24th, 2024, even the gift to be given to all the monks from Luangpur Dhammajayo, he still didn't dare to mention Luangpur's name but used the word someone, which is the clearest evidence that the higher-ups were really involved. And by being so generous, it clearly shows that the temple really did what the information said, that the higher-ups were the owners of the temple and all the branches and shared 70% of the profits, everyone. This has led to many great meritorious projects that have never happened before, but they claim to be honoring Luangpur O1's 80th birthday. There will still be a project next year for Luangpur's 81st birthday, planning 6 months in advance. What is this? It is an expectation to get 70% of the profits. As for the higher-ups, who will use the money, no one knows, but it is a great sin that Mongkorn, O1 has tried to tell everyone. Whenever everything is done for that goal, it is a sin from the beginning, not merit.
Even if you claim to be his name to worship his dharma, it is a very big sin. ที่เขาจะเอาไปทำ Now there is a signal through the dream of the real wise person that makes me have to tell everyone because in the dream on November 27, 2024, in the evening, ทำไปเพื่อเป้าหมาย he dreamed that he saw O2 become close to Kyeontaewon and would invite her to be his ว่า friend. เป็นชื่อท่าน He gave her a small mobile phone that could be pressed, saying that he would do information and แล้ว news. ตอนเนี้ย In the dream, they were very close, but Kyeontaewon in the dream was still confused as to why O2 had become so close to her. In the dream, O2 invited Kyeontaewon to take a helicopter to a low place in the air to look down and see it as if he was taking a tour of O2's kingdom, which looked like an archway like the arches of angels on Ratchadomnoan Road, but they were all green. ตีสนิท Each archway had about 3 to 4 arches that were far apart. When crossing over, it looked like a view from the sky. It was like a helicopter flying at the level of a 10-story building, or about 30 meters from the ground here. ทำ O2 showed Kyeontaewon that that was his own ในฝันนั้น kingdom. สนิทสนม Analyzing มาก this dream, the real wise person said that it was a dream that foretells the future from now until the present from when Kyeontaewon had a mission to send a message of the hidden แล้ว dragon, ในฝัน causing O2 to want Kyeontaewon to be on his side, hoping that she would help take care of information for O2 and take Kyeontaewon to explore his kingdom by exploring the kingdom through the แล้ว air. เห็น Which means that they have to ride a helicopter, which in the present era, to be able to see like that means that O2 is satisfied with the support of O6 who let him stay at the Dhammakaya temple. แต่ Therefore, the kingdom in Kanchanaburi that O1 built for him is useless because O2 got an offer that O6 agreed to let O2 stay at this ที่ big บอก temple. มาแล้วมอง Having a helicopter to help survey the kingdom means that there will be troops to support. ระดับตึก10 The view from the sky looks like a gate like the arch of the king's palace, ตรงเนี้ย reflecting that there is real support from above on the side of the Kumari, and the green gate seen in the dream reflects that this is also about the Islamic เป็น religion. ฝันบอกเหตุ This means that the kingdom of O2 that he saw in his dream is Wat Phra Dhammakaya from now on, but it is likely to be a place for Islam that was brought by the Kumari higher up with O6 as the coordinator of various operations, which Kyeontaewon also remembered that the function on the phone was only for storing and sending messages but not for any external contact. It can be concluded that this dream was Luangpur Mongkorn 01 letting the wise person dream to say that the next event regarding Kyeontaewon and what would happen to Wat Phra Dhammakaya is that O2 will แสดงว่า invite Kyeontaewon to be his member in order to receive the merit of information for O2 by O2 taking a tour of the kingdom of Wat Phra Dhammakaya, which will later become Islam that was brought in by ไม่มีประโยชน์ the power of the Kumari higher up. ได้ This dream was just to say that O2 would invite him, but Kyeontaewon had not agreed yet. แล้ว Mongkorn 01 let him dream to say that O6 planned for O2 to call Kyeontaewon to meet him to invite him to be his member to help him manage the temple going forward. จากบนท้องฟ้า But in the dream, the kingdom had a green archway reflecting that it's all Muslim, and O2 wants Kyeontaewon to be the information department for O2. และซุ้มประตู But Kyeontaewon won't be able to contact outsiders with the communication tools provided. กับศาสนาอิสลาม When Kyeontaewon heard about this, แสดง she ว่า said that she probably won't join because Kyeontaewon isn't loyal to a person like O2. Because Kyeontaewon is loyal to O1, the one who knows the truth got an answer from Mongkorn 01 that the knower dreamed to tell Kyeontaewon that from now on, O2 will try to invite Kyeontaewon to join their side. งานต่าง But what was reflected in the dream was to let her know that what O2 was proud of as the Dhammakaya temple kingdom will eventually become an Islamic territory. ๆสารได้ Whether O2 knew it or not, ติดต่อ the greatness of owning this kingdom made O2 so fascinated that he didn't care about the truth that the Kumari who supported him was because of the satisfaction of getting 70% as a share. เหตุการณ์ต่อจากนี้ He used it to benefit the Islamic religion, and O6 also brought Muslims to use at the Dhammakaya temple. สองจะมาชัก It can be said that the Dhammakaya kingdom will eventually become a green territory for the Islamic ให้ side. 02 It seems that O2 doesn't know the truth today. วัด
พระธรรมกาย Dragon 01 tells everyone that it will be like that. This is where the information must be brought to tell everyone that if everyone is still not alert to this matter, เขาจะทำ refuses to go ask for the truth from O2, refuses to give up the power to manage the temple back into the hands of the relatives. ให้ฝันเพื่อ It will cause various matters to lead to the bad point as told in the dream. เรียก What will everyone do next when if it continues like that, there is probably nothing that can be done. บริหารวัด Right now, there is still something that can be done, so go think for yourselves whether it is appropriate to find the truth in this matter before it is too late. ของอิสลามทั้งหมดแล้ว และก็หวังว่าจะให้เคียงตะวันเป็นผู้คอยสื่อสารให้กับ 02 แต่เครื่องมือสื่อสารที่ให้นั้นเคียงตะวันก็จะติดต่อคนนอกไม่ได้ด้วย เมื่อเคียงตะวันได้ยินเรื่องนี้ก็บอกว่าคงไม่ร่วมด้วยหรอก เพราะว่าบุคคลอย่าง 02 นั้นเคียงตะวันไม่จงรักภักดีด้วย เพราะว่าเคียงตะวันภักดีกับ 01 จึงได้รับคำตอบจากมังกร 01 ว่าให้ผู้รู้ฝันเพื่อมาบอกเฉยๆว่าเรื่องราวต่อจากนี้เขาจะพยายามเอาเคียงตะวันมาเป็นพวก แต่สิ่งที่สะท้อนในฝันเนี่ยเพื่อจะบอกให้รู้ว่าสิ่งที่ 02 ถือว่าเป็นอาณาจักรวัดพระธรรมกายที่ภาคภูมิใจนั้นน่ะต่อไปมันจะกลายเป็นดินแดนของอิสลามไปแล้ว โดยที่ไม่ว่า 02 จะรู้หรือไม่ก็ตาม แต่ความยิ่งใหญ่ที่ได้ครอบครองอาณาจักรนี้ทำให้ 02 เนี่ยหลงไหลได้ปลื้มจนไม่ได้สนใจความจริงว่าเบื้องบนกุมารีที่สนับสนุนนั้นเพราะความพอใจที่ได้ 70% เป็นส่วนแบ่งนั้นน่ะเขาได้นำไปเอื้อเฟื้อกับศาสนาอิสลามและ 06 ก็ได้มีการเอาคนอิสลามเข้ามาใช้ประโยชน์ในวัดพระธรรมกายอีกด้วยเรียกว่าดินแดนอาณาจักรธรรมกายต่อไปก็จะกลายเป็นดินแดนสีเขียวของฝ่ายอิสลามไปหมดแล้วนั่นเองโดยที่ท่าทาง 02 ก็จะไม่รู้ความจริงนี้แต่ฝันนี้บอกให้รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นนั่นเองตรงนี้แหละจึงต้องเอาข้อมูลแน่มาบอกทุกคนว่าหากทุกคนยังไม่ได้ตื่นตัวในเรื่องนี้ไม่ยอมไปถามเอาความจริงจาก 02 ไม่ยอมไปให้สละอำนาจบริหารวัดให้กลับมาอยู่ในมือของญาติโยมมันก็จะทำให้เรื่องราวต่างๆนั้นพาไปสู่จุดที่เลวร้ายอย่างที่บอกในฝันนี่แหละทุกคนจะทำยังไงต่อในเมื่อถ้าต่อไปมันเป็นอย่างนั้นมันคงทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ยังพอทำอะไรได้ก็ให้ไปคิดกันเอาเองว่าสมควรที่จะหาความจริงในเรื่องนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปIf O2 will lead to the destruction of the Dhammakaya kingdom and become the land of the Islamic religion, will everyone really accept it? We have to ask, clear up, and find a way to properly manage it before it is too late because nowadays everyone is making merit based on O6's plan, which allows the Kumari to receive 70% of all donations. It is a constant accumulation of sin, with almost no merit left, except for the merit of the rice offering ceremony on the first Sunday of the month. If everyone is still deluded, especially those who believe that Luangpur 01 is in the temple and has a real identity, it will become an indelible indelibility that cannot be fixed because in reality, Luangpur Dhammajao has not existed in the temple since 2019 and he has not returned. His identity is no longer the same as before. As a monk, he is only a living monk and does not wear monk's robes anymore. Anyone who meets anyone who claims to have met O1, who is a monk, is definitely meeting a fake because he is no longer the real one. Everything is about to lead to the destruction of the merit of the entire group since everyone is accumulating sins. Then O2 will lead the temple and everyone to the kingdom of Islam, which the 2nd of May not be aware of.
But what O6 and the Kumari above are doing is truly a contribution to Islam, and they will take the Dhammakaya temple to be something that benefits Muslims or for the benefit of their religion. They are not doing it for the benefit of Buddhism, since they came to hold, use power, and take a share or 70%. If everyone still hasn't gotten it, hurry up and find this answer. And there is also the problem that Mr. Anand found that his 6 billion baht donation disappeared from the temple in 2022 and O2 did not take responsibility. And the story is quiet, which tells us that Mr. Anand was tricked into misunderstanding that O1 did not let Mr. Anand seize power to investigate any wrongdoings. When he was ready to do that, he asked O1 and got the answer that someone claimed that O1 ordered you Anand to stop and retreat. If anyone meets you Anand, they must tell him that Mongkorn Sornkai really said that O1 told you Anand to proceed with the trial to O2 and submit it to the abbot to seize all power back for the laity before it is too late. So, if you are still alive, hurry up and do this before everything is destroyed. Because right now, Luangpur Dhammajayo, the former Luangpur O1, can only warn through Mongkorn Sornkai. And we, Kiang Tawan, would like to confirm that since we have traveled this journey and become a messenger for the Mongkorn Sornkai side, we will definitely not volunteer to work for O2. No matter if after this, O2 or O6 finds a way for us to be part of their group, we will not associate with them, everyone. We confirm that we adhere to goodness and adhere to the teachings of the Lord Buddha that Mongkorn, O1 or the not-so-great teacher used to teach. Therefore, we will move forward in maintaining goodness and tell everyone the truth. So everyone must hurry up and find the truth. When we believe in special methods, we are not the ones who seek to prove the truth in the worldly way. But if anyone does not believe in this, they should go and investigate the truth in the worldly way. And it is a great merit that will protect the group of elements of the suppressing side that will go to the ultimate dharma of Luang Pu, Luang Po, and Brahma back. If anyone can do it, they will receive great merit. We pray that we will meet those brave people. We ask that they succeed in doing it in a way that will be safe for everyone. We bring merit to everyone and would like to rejoice in the merit with the intention to go and do this so that everyone can find the truth and escape from all sins and return to the group that will create merit to the ultimate dharma with Luang Pu, Luang Po, and Grandma as soon as possible before the Dhammakaya kingdom becomes the land of the Islamic religion. We would like to rejoice in it. Sadhu. ตั้งใจที่จะไปทำเรื่องนี้ให้ทุกคนได้พบความจริงและออกจากบาปทั้งหมดกลับมาสู่หมู่คณะที่จะสร้างบุญไปที่สุดแห่งธรรมกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายได้กันทุกคนโดยเร็วพลันก่อนที่อาณาจักรธรรมกายจะกลายเป็นดินแดนของศาสนาอิสลามต่อไปนะก็ขออนุโมทนาด้วยสา